Sunt multi indices vocabulorum latinorum, indices quibus ostenduntur ea vocabula quae apud scriptores Romanos usitatissima sunt. Sed non interdum licet vocabulis rarioribus, priscis, insolitis uti? Hodie Gellium legemus, et cognoscemus quid de hac re Philosophus quidam sentiat. Hodie igitur Gellium legemus, Aulium Gellium, qui fuit saeculo secundo post Christum natum. Hic scriptor, qui mihi plurimum placet, nobis opus singulare reliquit. Hoc opus inscribitur noctes Atticae. Quo opere multa et varia continentur. Et hodie hunc locum de sententia cui justam philosophi legemus. Primum legam, tum singula tractabimus et conabimur omnia intellegere. Incipiamus. Quibus verbis compellaverit favorinus Philosophus adolescentem casce nimis et prisce loquentem. Favorinus Philosophus adolescenti veterum verborum cupidissimo et plerasque voces nimis priscas et ignotas in quotidianis communibusque sermonibus expromenti. Curius inquit, et Fabricius, et Coruncanius, antiquissimi viri, et his antiquiores, Horatii illi trigemini, plane ac dilucide cum suis fabulati sunt, neque auruncorum, aut sicanorum, aut pelasgorum, qui primi coluissi taliam dicuntur, sed aetatis suae verbis locuti sunt. Tu autem, proinde quasi cum matre evandri nunc loquare, sermone ab hinc multis annis iam desito uteris. Quod scire atque intellegere neminem vis quae dicas. Nonne homo inepte, ut quod vis abunde consequaris taces? Sed antiquitatem tibi placere ais. Quod honesta et bona et sobria et modesta sit. Vive ergo moribus praeteritis, loquere verbis praesentibus, atque id, quod a Caesare excellentis ingenii ac prudentiae viro, in primo de analogia libro scriptum est, habe semper in memoria atque in pectore, ut tamquam scopulum sic fugias inauditum atque insolens verbum. Ecce, quiescamus. Favorinus ille iratus, iracundus fortasse, pronior fortasse in iram, de his rebus ego nil scio, tamen sic sentio. Nunc relegamus haec omnia, et conemur omnia bene intellegere. Quibus verbis compellaverit favorinus Philosophus adolescentem? Quibus verbis, nunc discemus quae verba eius fuerint. Quibus verbis compellaverit, compellare, hic significat reprehendere, castigare. Quibus verbis compellaverit favorinus Philosophus adolescentem casce nimis et prisce loquentem. Et casce est vocabulum priscum, antiquissimum, quod vale placet. Et apud Varronem hoc vocabulum definitur hoc modo. Cascum significat vetus, eius origo Sabina, quae usque radices in oscam linguam egit. Itaque hoc vocabulum cascus est antiquissimum. Venit ex lingua Sabina, et inde venit ex ea in linguam oscam, et inde in linguam latinam. Casce significat antique, modo antiquo. Item prisce significat, priscus significat aliquid antiquissimum et vere extra memoriam hominum, tam longe illud tempus
a nobis remotum esse videtur, fere. Significat antiquissimum. Ergo, favorinus videt hunc adolescentem, loquentem vocabulis verbis antiquissimis. Non placet, ergo eum corripit, eum castigat, reprehendit. Haec est inscriptio totius rei. Nunc sequitur ipse locus. Favorinus Philosophus. Favorinus fuit Philosophus, ai qualis Gellii et oriundus erat ex Gallia meridiana nifallor. Favorinus Philosophus adolescenti veterum verborum cupidissimo, itaque hic adolescens cupit uti vocabulis antiquis, est cupidus vocabulorum verborum antiquorum. Veterum verborum cupidissimo, et plerasque voces nimis priscas et ignotas in quotidianis communibusque sermonibus expromenti. Et hic videmus dativum, adolescenti, cupidissimo, expromenti, quia hic favorinus, haec quae mox audiemus, dicit huic adolescenti. Adolescens igitur, cupit vocabula antiqua, et plerasque voces, locutiones, verba, nimis antiqua, et ignota, in sermonibus quotidianis, id est, cum loquitur cum amicis, in via, cum loquitur fortasse cum tabernaris, utitur his vocabulis antiquissimis, priscis, expromenti. Est fere utis, sed fortasse est etiam quaedam significatio ostentationis, sive est ostentantis aliquantulum. Et expromere est promimus, si quid fortasse in sacco habemus, et deinde promimus. Id est non iam in sacco haec res est, sed nunc ex sacco hunc librum promimus, et expromere est idem. Sed deinde translatum significat quasi ostendere, quasi vocabula e sacco proma. Loquitur cum amico, et dit, mane amice, ecce habeo optimum vocabulum, et quaerit in sacco, quaerit. Ecce, non est liber, no, est crocodilus, no, ecce, vocabulum cascum, optime, et deinde hoc vocabulo utitur. Et hic Gellius, vel potius Favorinus, enumerat homines antiquissimos, qui multis saeculis ante fuerunt, quales sunt Curius Fabricius Coruncanius, qui saeculo tertio ante Christum natum fuerunt, et Horati illi trigemini, de quibus Livius narrat, qui fuerunt Tullio regnante, amic, multis saeculis ante. Illo tempore fuerunt quo nondum reges expulsi erant. Itaque intelligitis quam antiqui hi homines sint. Sed quorsum hos homines enumerat? Cur hos homines enumerat? Ecce. Hi homines plane ac dilucide cum suis fabulati sunt, neque aurum corum aut sicanorum aut pelasgorum, qui primi coluisse Italiam dicuntur, sed aetatis suae verbis locuti sunt. Plane ac dilucide, des non quae rebant vocabula absurda antiquissima, quae illi homines qui primi Italiam incoluerunt, usurpabant. Non, minime gentium, quae rebant vocabula quotidiana, quibus omnes utebantur, dilucide, plane, non obscure, sed plane, clare, loquebantur. Aetatis suae verbis locuti sunt. Non quae rebant antiquissima illa verba, sed suae aetatis verbis utebantur. Optime. Sed, nunc scimus quid fecerint illi antiquissimi homines, et quid facit hic adolescens, cupidus verborum antiquorum. Tu autem, inquit Favorinus, proinde quasi cum matre vanri nunc loquare. Proinde quasi, id est
comparat cum re quae non est ficta comparatio. Tu adolescens, nunc loqueris, eo modo, quo fortasse si mater evandri adesset, sic fortasse cum ea loqui posses. Et evander fuit princeps quidam antiquissimis temporibus, qui coloniam condidit in Italia, circiter sexaginta annis fortasse ante bellum Troianum, itaque intelligitis, quam antiquus fuerit hic vir. Et tu, adolescens, cum eius matre videris nunc loqui, tam antiquis, tam priscis, tam cascis vocabulis uteris. Et einde addit, hoc facis, quod scire atque intellegere neminem vis quae dicas. Est hoc facis, certa quadam ratione. Nempe, non vis homines te intellegere. Nam si utaris vocabulis quotidianis, omnibus notis, tum homines te intellegant. Et hoc, fortasse non est bonum. Ergo tu constituisti eligere vocabula obscurissima quaeque. Et sic nemo te intellegit. Et est optimum. Pergitum. Nonne homo inepte, ut quod vis abunde consequaris, taces. Nunc res videtur minus bene se habere, nam ecce irascitur hic favorinus, maledicit, homo inepte, sic non loquimur homines, studiosos antiquitatis, no, sed sic favorinus. Non et tu, homo adolescens inepte, stultus, non consequaris, abunde consequaris, id est, non possis id quod tu vis efficere tacendo. Nam tu vis non intellegi. Ergo, si nihil loqueris, idem efficis. Quare praestat te tacere. Non homo inepte, ut id quod vis abunde consequaris taces. Et nunc favorinus affert argumenta huius adolescentis. Sed antiquitatem tibi placere ais, quod honesta et bona et sobria et modesta sit. Nunc, dicit, bene, tu adolescens, delectaris tibi placet antiquitas, cur? Quia homines illis temporibus fuerunt modesti, fuerunt honesti, sobrii. Et pergit favorinus. Vive ergo moribus praeteritis, loquere verbis praesentibus. Dicit, ineptissime rerum, quo nihil ineptius. Si tibi illa antiquitas placet, utere moribus praeteritis, utere moribus antiquis, sed vocabulis, verbis praesentibus, verbis quae nunc homines usurpant. Possis vivere eo modo quo homines ante vixerunt, sed debes loqui eo modo quo omnes nunc qui sumus loquimur. Pergit einde et nunc affert Caesarem. Atque id, quod a Gaio Caesare, excellentis ingenii ac prudentiae viro, in primo libro de analogia scriptum est. Nunc affert Caesarem, qui est excellentis ingenii, certe est ingenii magni, praeclari ingenii, id est non est stultus, immo est acerrimi ingenii, est acerrimus, acutus. In libro qui inscribitur de analogia, et de analogia est liber qui intercidit, qui ad nos non pervenit. Quo Caesar de rebus grammaticis, de vocabulis scribit. Et ibi hoc praeceptum nobis, qui latine scribere loqui,
volumus, hoc praeceptum nobis dat. Tamquam scopulum sic fugias inauditum atque insolens verbum. Debemus fugere verba rara, verba insolita. Et verba insolita sunt tamquam scopuli qui ex aqua extant, et qui evitandi sunt omnibus nautis, quae periculum est ne naufragium faciant si in scopulos incidant. Scopuli sunt quasi rupes, saxa, quae ex aqua extant. Ergo sunt evitanda. Et eodem modo evitanda sunt vocabula rara, insolita. Sic favorinus. Est ne verum, est ne hoc bonum consilium. Debemusne vocabula rara fugere, evitare. Antegerio mi placiat cognoscere quid vos dehacere sentiatis. Bene volete.